Pil net mien tuk. Pil mien tuk. Complete thor. Pru thor chui net a mien smart day rung pung. Hien tu tu score gap but nay chivet. Pay chu brung la o. Mân trơ mien mô tân nát pia pay day. Kom sa bay churul pay. Pru away away mân tiên tuat lai. Hai bê chụp rừng mình lõ, có công tọ slot bê ấy. Bố chỉ vứt cứ chẳng anh. Bê khá bàn sóc, bê khá bàn túc, chỉ rừng thoa mặt đà. Miền nạ ná chỉ rùi tê. Tùm lúa bạp chật nẹ, ôi hiên bố chô mốc chung bố cà bật. Hai bằng rùa bần tó tờ tiệt. Riêng cài cọp ở tây tạc ca tiếng lai. Prăng sang lõ khnông bạch cho bọn ai bàn tràn. Rút bần to tùm ná tới ngày xe ấy. Đòi phiếp rừng bằng. Căm ở cọp bàn oi phòl nẹ rút hời. Nẹ bàn thu sbái bị căm nút khla hời đài. Chô prăng sang căm lõ thầm mây bần thaym. Cũng sớ đây cao túc cho mối rương ở tây tạc cao bê ấy. Riêng đó lên khuôn nét, ở miên sẽ rầy phiệp. Riêng bảo mô rương lõ lõ túc nông khu các bà nét. Riêng bảo đó sẽ rầy xa lãnh đó khuôn nét ở bàn trà ơn. Nét nâng bàn thu sẽ bài bí túc con vó mình khán. Bê mình bàn ấy đồ chất. Cũng à khăng phliêm. Cũng chạp lô la bê. Cũng à xâm ra chất phliêm ấy. Bù phía chả ơn. Bê khăng. Nì dì chả ơn plốt. Xâm ra chất chả ơn khóc. Nô mấy xa đài krau. Xu rộp hạt phò sân. Cũng cắt màn lươn bê. Bà khỉa khóc. Này nóm khỉa tư. Khóc trời giang ná. Vừa tạm cho bạp thùm lọp tư. Mình chẳng bách bình chênh cầm hắng. Bình chênh mục dạ tê. Thưa mê kế. Trời chê ọt thôn. Cũng chắp chêu chạy bê. Thằng chả ơn. Khi mình chối chật lời. Bụt miến, bụt cỏ. Nẹ khlác cầm nành bị sẵn tay mình hiền bộ đi phục luôn anh. Khlác ọ. Lạch bắt, hay bà rộm về. Chuồn cá trộp rồi bỏ tầng nút. Trời bắt bóng tớ, tiếng đem mình toàn bàn phá của miền. Rư của khuôn, trời sạp cho trộp tầng nút tớ của miền. Nẹ miền trộp hơi cầm nánh, một bị chiến muốn vừa bọn hơi sẽ đại cào. Chất mình đách sở lạc. Mình mến ở chạc dây tì. Tá có công cầm nảnh bê đai. Cầm nảnh bê tớ. Rột xì si mình làng tì. Khi mình trôi chất. Mình chóng rộp rộp lại. Bằng rộp rộp mốt làm bầy prà. Tá trời prà ở trời tùng. Hỏi thư bồn khắc hòn. Slap tới dược ấy tới mình rùi tì. Dược trộp tầng nút, mốc trên châm cổ xá. Thưa spiên sang xa lá. Chui mình nút để chụp cao nằm bá.
บริจาคตามลัทธิเพียบในครูเนียนกาดฝืดเตียนชมุทะบานจุยสังกรูเนี่ยดตัยพองเนี่ยบานสบายจัดพองบานบ่นพองบานดำปูจีเนี่ยเมียนพองกาดฝืดเตียนโดยปรุสรือในขนงสายจังไอមើលទៅអស់ស្រូវពូជមែនតែបានផលមកវិញច្រើនពូជនិងផ្លែបើអ្នកដាំស្វាយអ្នកនឹងបានផ្លែស្វាយបើអ្នកបាំងឆ័ត្រអ្នកនឹងបានត្រជាក់បើអ្នកមួម៉ៅច្រើនអ្នកនឹងមានទុកច្រើនបើអ្នកចិត្តត្រជាក់ចិត្តល្អអ្នកនឹងបានសុខច្រើនអ្នកដាំពូជណានឹងបានផលនោះត្រឡប់មកវិញបុគ្គលសាងកម្មណានឹងទទួលបានផលនៃកម្មនោះត្រឡប់មកវិញមិនខានអំពើល្អតែងតាមបីបាច់ថែរក្សាមនុស្សល្អអំពើអាក្រក់នឹងតាមលងបន្លាចមនុស្សអាក្រក់ដូចស្រមោលអន្ទូលតាមប្រាតត្បិតថាពេលខ្លះអំពើអាក្រក់មិនទាន់ឲ្យផលភ្លាមក៏ដោយក៏គង់នឹងមានថ្ងៃណាមួយបាបតាមទាន់មិនខានសូមកុំមើលងាយបាបឡើយបើអ្នកព្រោះស្រូវក្នុងថ្ងៃនេះអ្នកមិនអាចទៅច្រូតក្នុងថ្ងៃស្អែកឡើយកម្មល្អកម្មអាក្រក់នឹងផ្ដល់ផលឲ្យតាមកាលដ៏សមគួរទឹកចិត្តល្អការសង្គ្រោះការអាណិតអាសូរមេត្តាករណាជាមាគ៌ានាំមកនូវសេចក្តីសុខដល់សត្វសត្វសូមឲ្យអំពើអាក្រក់ទាំងឡាយបានរសាត់ឆ្ងាយបាត់ពីសន្តានចិត្តរបស់មនុស្សលោកគ្រប់គ្នាសូមឲ្យមនុស្សលោកគ្រប់គ្នាបានជួបប្រសពតែសេចក្តីសុខតែមីយ៉ាផ្ញើសុខនៅអ្នកដតីកុំផ្ញើសេចក្តីសុខរបស់អ្នកលើរបស់ខាងក្រៅទាំងស្រុងពេកអ្នកដតីមិនចេះតែធ្វើល្អដាក់អ្នករហូតទេហើយទ្រព្យសម្បត្តិក៏មិនអាចធានាសេចក្តីសុខទាំងស្រុងឲ្យអ្នកបានឡើយប្រឹងរកទ្រព្យសម្បត្តិខាងក្រៅចុះតែកុំភ្លេចប្រឹងរកទ្រព្យសម្បត្តិខាងក្នុងខ្លះផងរៀនស្ដាប់ធម៌ចម្រើនបញ្ញាមានខន្តីអត់ធន់មានមេត្តាករុណាជួយសង្គ្រោះសពសត្វដោយចិត្តអនុគ្រោះធ្វើទានរក្សាសិលមានសតិបញ្ញាស្មារតីរឹងប៉ឹងមានចិត្តឧបេក្ខាហ៊ានទទួលយកការពិតនៃជីវិតបើជួបរឿងល្អក៏ហ៊ានទទួលបើជួបរឿងមិនល្អក៏ហ៊ានប្រឈមជីវិតគឺត្រូវតែចឹងឯងរបស់ខាងក្រៅមិនទៀងទាត់ទេតែងប្រែប្រួលទៅវិញជាធម្មតាតែគុណធម៌ក្នុងចិត្តអ្នកជួយអ្នកឲ្យបានសុខរហូតThank you.
ប្រឈមមុខនឹងបញ្ហាអ្នកណាក៏មានបញ្ហាដែរតែច្រើនតាមការរៀងខ្លួនអ្នកមានបាបច្រើនជួបបញ្ហាក៏ច្រើនហើយបើមិនចេះអប់រំចិត្តទៀតបញ្ហាក៏កាន់តែស្មុគស្មាញចិត្តក៏កាន់តែតានតឹង ជីវិតគ្មានសេចក្តីសុខឡើយហើយបើទន់ជ្រាយយំយេកស្រែកទួញប្រាប់គេទៀតក៏គ្មានបានប្រយោជន៍អីបានតែគេអាណិតឬក៏ជួយបន្តិចបន្តួចប៉ុណ្ណឹងអ្នកណាក៏មានបញ្ហាដែររត់ទៅដល់ណាក៏មានបញ្ហាដែរ សម័យណាក៏មានបញ្ហាដែរអ្នកក្រក៏មានបញ្ហាអ្នកមានក៏មានបញ្ហាម្នាក់ម្នាក់សុទ្ធតែមានរឿងរៀងខ្លួនមិនមែនមានតែយើងទេបើជួបហើយដោះទៅជួបច្រើនដោះច្រើនជួបតិចដោះតិច ហើយកុំចាំបាច់ប្រៀបធៀបជាមួយគេជាមួយឯងអីគ្មានបានប្រយោជន៍ទេគេជួបរឿងគេយើងជួបរឿងយើងដំណើរជីវិតម្នាក់ម្នាក់ផ្សេងគ្នាសំពីកម្មក៏ផ្សេងគ្នាដែរហើយបើដោះបានប៉ុណ្ណាក៏ព្រមតាមប៉ុណ្ណឹងទៅ គ្មានអ្នកណាដោះបានគ្រប់រឿងទេតែអ្នកមិនអាចរត់ចោលការទទួលខុសត្រូវឡើយអ្នកត្រូវតែស្វាហាប់ហ៊ានប្រឈមមុខចំពោះការពិតប្រឹងប្រែងដោះស្រាយបើខុសទទួលថាខុសបើត្រូវទទួលថាត្រូវហើយប្រឹងប្រែងកែប្រែនឹងធ្វើដំណើរបន្តទៅមុខទៀត ធ្វើដំណើររហូតដល់ទីបញ្ចប់ជីវិតតែមានបញ្ហាអញ្ចឹងឯងគ្មានអ្នកណាជិះរួចទេបើមិនចង់មានបញ្ហាទោះតែបំពេញបារមីចម្រើនបញ្ញាឲ្យលែងមានជាតិកំណើតបន្តទៅទៀត បានត្រាស់ដឹងនៅព្រះនិព្វានទើបលែងមានទុក្ខលែងមានបញ្ហាទាំងពួង បើអ្នកបាត់បង់អ្វីៗគ្រប់យ៉ាង កុំអាលអស់សង្ឃឹមអីអ្នកនៅសល់ថ្ងៃនេះនឹងថ្ងៃស្អែកសម្រាប់សាងជីវិតថ្មីរឿងកន្លងផុតទៅហើយកុំស្ដាយវាអីស្ដាយទៅត្រឡប់ទៅកែអ្វីមិនកើតដដែលកប់វាចោលទៅអនាគតភ្លឺស្វាងកំពុង រងចាំអ្នកបើអ្នកចាប់ដើមពីថ្ងៃនេះទៅហើយកុំខ្មាស់កុំអៀនកុំទួនជ្រាយកុំខ្លាចគេថាអីត្រូវប្រឹងធ្វើឲ្យអស់ពីចិត្តពីថ្លើមឲ្យដូចជាឈូកដុះចេញពីបឹងភក់ជីវិតជួបបញ្ហាលំបាក តែអ្នកត្រូវតែប្រឹងប្រែងរហូតបានទទួលជោគជ័យជីវិតរឹងមាំដោយសារការជួបប្រទះនូវឧបសគ្គហើយឆ្លងកាត់នូវឧបសគ្គទាំងនោះបាន bà chọn bàn sóc
toàn tại tùm lọp kịch rừng lõ, nì dây rừng lõ, rùm lực rừng lõ, mơ mà nụ phân này khang lõ, riêng lượng lệnh tốt, miền chất sẵn đọc rồi nấy, sở lành sọp sạch tầng o, mình trở nén, mình sơ khăn cùng cuốn khắng, mình smok smain bếch, gồm sạch đài kháu, gồm bùi bà rõm bếch, gồm huông hành khăng bếch, gồm sơ mơ rương cả đài kháu hái, gồm sơ an bò rõ miên ạc rõ ạc rõ bếch, gồm lụp luôn bếch, gồm bà cắn luôn bếch, cùng thưa cả nghe hoặc cùng nót, cùng trôi chết để dây đàm kế, kế nhảy bàn cụp cuốn, hộp à hai bàn lõ, hạt prán, hiên từ tù sủa cà bứt, đập thố, thưa sa mạ thị, tùm lộp, ប្រមូលរឿងល្អល្អចូលក្នុងជីវិតអ្នកអ្នកនឹងបានសុខច្រើន buông xuống មុន ពេល ត្រាស់ដឹង ប្រពុត ចំណាយ ពេល អស់ 6 ឆ្នាំ đạch bài đạch tức to su phía giếm sẵn tệ ọ chí vứt đảm bấy xâm rạch cư đúng bông non được bọc ra ống cư ca trạc đăng ra ống miên sĩ kỳ bạc thả miên ca tăng chất cục buộc mình riêng thói mình ọ sinh khâm lại ca trạc đăng được bọc ra ống mình mến bán với ca bòn xoắn sông mong vô bì nè nà lời cứ bàn đòi cầm lăng nhờ chiêm rồi bọc bà ông bà toàn mơ khuôn dương vinh mà đò bêl tờ vọt mà đón nè khlắc nòm khní bòn sẵn sông bè hỏi chui nì chui nụ mọt chìp ôi mình đang sông ấy khlắc tê bệnh mình ở đây nâng áo dương tư bảo bảo ổng bảo rệ nập biên bắt tờ hai nâng miền xo bảo lưng vinh yên ở đây mộc tờ tu xâm ná bì nẹ tê bệnh bút tờ rút kì sang lá đâm bấy rùm lức đo khốn rộ bọ mạ hà bảo rõ mạ nẹ đại miến bà nhà nhiên cuồng cua bán chùi này nòm nút ឲ្យ ruột phọt bị tục con vào tiếng lại. Mình mến xâm rắp ao dưỡng tới bọn sẵn sông nít sông nụ tê. Bà bà bụt cuồng nấu bà ổng nâng sẽ đầy bình tốt nẹ mặt khàn. Rí ai ca thoại bằng cúm rồi bỏ nẹ cứ chỉ ca xâm đánh cổ rút đăng cún cho phù bà ổng. Nẹ bàn bốn rong chất chất lá cho cuộc quân rồi bỏ bà bụt. Bà bụt chỉ nẹ bằng hai phần tới căn sẽ có đầy sốc. Mình mến chỉ rụt chạm vào lực sốc ở nẹ một sông tì. Bác tức chật. Pê chua bánh hà tràn bế. Pê bắt bóng mà nụ chí tí xa lánh. Rư sừng khâm khlăng hái bài chí khó bầm nón tử vĩnh. Rư chư dù bế. Rư bà lòng thả lẹ chí đàm. Thư áo nhạc khlát xa lọt chật khlăng. Bắt bóng xa mà rực đấy. Kết ấy lên chánh
bài chia sửa ngốt sửa ngắt ọc cầm lắng lên tròn thưa ấy ọc sừng khâm rồi hốt đo nẹ khlát lên tròn bần to tầm nào từ mục tiết của miền mù là hai chùm bốn nay chùm ngư bạc tập chất cứ ca mình prôm từ tu sủa ca bất đại ca làng trong ai rướng ban đồ chật kịch trong ai quay quay là o đồ đàm đa xuất tới chìa rướng mình ai tự rồi hỏi bờ mình đai mình đói ai chất mình to kìm còn dù dù tới chất nẹ nâng căn tệ đồn đạp tới mình khàn bởi hai chiếc đoàn phía để nẹ trở xâm rạp bị ca nghề khá lạc bần thôi xâm biệt khá lạc miền phía xâm rạp ở bàn cực cồn hộp ở bàn trầm trở kê nhảy xóm lầm mồm ba ông rết nguồn phía nẹ trở cháu rồi bỏ mình xâm khăn chênh khá lạc từ bàn xa ra khuôn hỡi thưa đầm ná bạn chị ngài giang nam minh bởi trong ở chết bàn thủ sá nẹ trở tệ bỏ cháu rương khá đại mình xâm khánh chân bị chết riêng đó lên khuôn nẹ bìa tay cả cá rương nà hù hỡi ở vì hù tự cho cùng sớ cờ lệ mơ vì tràn bê miền mà ở đấy tiền chất ở một cất rừng lò lò rừng bạch bón rừng đã trời thừa biển đi rừng chắc ở vị chọc thật chọc khám màu cọp hỏi cùng qua một hạt ấy nẹ ai chập đào âm xa chị thầm mây miền ở vầy trời sẽ đái hai cổ khuyên ở vầy trực mà yên đài hai cổ sư khoa khoái nâng bị xâm đầy kê tràn bê nẹ chỉ nẹ tự tu khổ trở lời chi vật nẹ à nà cốt nâng ái bởi xá bởi nẹ prăng prai anh khăn ông thang ngày này sau một đám đó nẹ miền vị bạc tương lai thà bởi khổ chất ham hộp cường sở vấn rưu prao cường nhiên vì chui rồi nẹ ở thật lẹ tự căn tại chữ rồi hốt hai lên lư hai bà trợt vừa ấy trợt vừa ấy hai cùng chăm thay sai nẹ tục càng nghe cháu mình chụp chơi không chịu vượt tề bằng riêng dọc chúng nét bằng rộng trọp trên chăm chịu vượt bằng sàng lõ tục chi cùng nọp bồn thư lõ thay nè ấy hai cũng chăm thay sai rù thà chỉ vết mình tiền tề mình đắng thà rùa bàn bần màn lai miền nẹ sạp bị khmên chả nà tiếng đai mình bán thơ bồn ở vầy sọ toàn miền chỉ vết nớ trời chạy thơ tiến rẹ xa xa cơ rụp miệt đà bê đá sạp thô à châm ra ơn bà nhá nẹ nâng bàn sóc tèng khăn ông bạch chợ bón tèng khăn ông bạ ra lô túc chả ơn bà nẹ sờ lành khlắng huông hành khlắng bị bạch bóng tục có khả năng đài
mà giang tiết bà nẹ trong bàn tráng rư cô sừng khâm khăng bế bê mình bàn đồ chất tục coi tráng đài đầm bấy cắt bần thoi xì cả đầy tục nẹ trơ tẻ riêng cắt bần thoi cả bà càng huông hành khla kế mình chết tại thưa trời chặt dương rồi hồ tì à quay mình chết tại bán đủ chặt tròn rồi hồ lời trời đầm thà khăn nông chịu vật ní về khắc bán đuổi bùm nón về khắc mình bán đuổi bùm nón chỉ rước thò mặt đà hay bà sở lãnh có sở lãnh cho tái công lịch thà away nâng trời bài bù chì thò mà đà ngày đi chúc ngày sài ai gọt miền nà nà khuất bàn lời cùng huông hành bệnh ấy mà giang tiết bao sừng khấm có sừng khấm chọc hãy bằng hãy ọc bì xa mặt tập hiệp tư tại bờ lạp tập hỏi bàn giang ná có trớ tài hiền tật tuôn trớ tài hiền bà chôm có mua màu bìa dây bà khóc cài tư cùng smoke bê chỉ vứt cứ chẳng ai. Tí bừng bừng chùm nét đâm bay rột trọp bừng trọp đâm bay chân chùm chì vật bừng cừu xá đâm bay bàn phiếp cọc đài bừng cà lìa nằm mất đâm bay rột lâu trời bừng mê tá đâm bay lạc cầm hăng bừng sớ đâm bay lạc cầm phía về đi bưng tiến đầm bay lẻ chất cầm nành bưng sơ mà thị đầm bay lẻ chất ở vừa rồi về bưng sơ tệ đầm bay lẻ lịch lèng bưng phiếp sơ sài đầm bay lẻ phiếp sài mòn bưng bà nhá đầm bay lẻ ạ vị chìa bưng thô đầm bay ơi trẻ chất bưng bệ sa ma sa put đâm bay bằng hai phlâu tới càn tí rum lột tục chi vật ní trâu ca tiếng sâm bạt khang krau tiếng sâm bạt khang khnông tư ban sê kđai sok chraen ងាយបំផុតរឿងឆ្លោះគ្នាអ្នកណាក៏ចេះឆ្លោះដែរពេលណាក៏អាចឆ្លោះបានដែរហើយកន្លែងណាក៏ឆ្លោះគ្នាកើតដែរនៅផ្ទះនៅសាលានៅកន្លែងធ្វើការនៅវត្តអារាមសុទ្ធតែអាចឆ្លោះគ្នាបានទាំងអស់កន្លែងមួយមួយសម្បូរណាស់អ្នកអុជ តែມັນសើសម្បូរអ្នកពន្លត់ទេសម្បូរអ្នកចង់ឈ្នះតែມັນសើសម្បូរអ្នកចង់រួបរួមទេសម្បូរអ្នកខ្លាំងតែឯងតែມັນសើសម្បូរអ្នកប្រមូលអ្នកខ្លាំងទេសម្បូរអ្នកចាប់កំហុសតែມັນសើសម្បូរអ្នកកែលម្អទេសម្បូរអ្នកដល់ត្រើយហើយសើចគូដាក់ តែມັນសើសម្បូរអ្នកដឹងគុណទេដរាបណានៅតែមានមេរោគឆ្លោះក្នុងចិត្តចំលោះនឹងនៅតែកើតជាបន្តបន្ទាប់មិនចេះចប់មិនចេះហើយឡើយពេលឆ្លោះគ្នាម្នាក់ម្នាក់តាមចាប់កំហុសគ្នាទៅវិញទៅមកហើយលើកយកមកវាយប្រហារគ្នា
chong chnia chong chanh khnia rop ti bom phot mun ban lai hai panha tieng nu khmien pra ong pra an na mok chuay dos srai yeung ban lai ba yeung mun prang dos srai dai khluon ai hai neak dai chap da mun ke kư khluon neak neak trâu tae rian krup krok chat khluon ai riêng cắt bằng thoi cầm hắng, riêng bằng ruộng bằng ruộng khnía, riêng ao tầm lầy khnía, riêng cắt chất miền nè, riêng sờ lạnh rọp an khnía, ắt ao khnía từ vinh từ mốc, riêng chạy rầm lé, riêng thưa trên nẹt đo, cùng thưa trên nẹt oi bận thaim. Hỡi cùng sơ chập cùng hộ khả nịa ấy. Núp, bánh hà nâng bàn thù xá. Cà rộp an khả nịa nâng bàn cà lãng. Cà nghĩa nâng bàn rì châm rán từ múc mân khàn. Cùng chỗ chất này dễ đàm khả nịa. Cùng bánh chập cùng học khỉa bệnh. Cùng chân này anh khỉa. Cùng cuốn khỉa ấy. Cùng bà em nơi tay nâng mục. Cùng sơ miên lệch cho anh bệnh. Cùng bà anh chương khỉa. Cùng dục mục tại anh. Cùng trôi chất tùm lẹ cùng học đã kì. Cùng này dì chả án chiêng thư. Cùng chô chất bình tốt kì bì. Bà nẹ chô chất xoay rô cùng học kế. Nẹ bất chì ai rô bàn chả án nà. Rùa nà ná có miễn cùng học đài. Trong bàn tùm nẹ tùm nôn lõ. Cùng mưa kháng nay ạ cọ rô bọc kế chả án bì. Riêng phlịch khá, riêng lượng lệnh tốt khá, tớ mình sớm miền rường. Chết ăn tiệt xà, chết ăn tiệt xà kháng. Bố chong ở bán đôi chất phliêm phliêm. Hói mình bán đôi kịch. Chất có khai từ chế chlê chlá. Ở rõ sáp rõ sol. Chở bốc chở bó nâu mình sọc. Chất ấn tia xa phía chrán. Cảm là bì xe chả chó. Vì rung chạm kế. Càng nghe bình nhập. Chất đó bì cầm nọt chế đàm. Đó tại bởi nhập vì tứ bài tứ chỉ chập khóc từ quýnh của miền. Nẹ khu đã tương khuôn ai rươi rươi thả. Nẹ mình ách bằng khom buồn muốn. Ôi việc nhuốc muôn phía vì trời nhuốc bàn lời. Nẹ mình ách bằng khom rướng. Ôi trời tạm chất nẹ cục về lời. Trâu tài riêng từ tù skol cả bất. Bà mình đôi chân học tế. Nẹ mình tọc ra hóa. Khoa khoai chất mình khàn. Nẹ khăn. Cứ chân nẹ đã bụi cài trồm. Bê ruộng chằm ở vầy muối. Nẹ ách an sưu phơ. Sạp bồ miên. Sạp thô, chẳng ra ơn xe mà rợt đây. Rưu mơ là vây đại miền bởi giáo. Rưu con này dê cho mùi nẹ nợ các bài nẹ. Có chìa vị thí ai cắt bẩn thôi. Phiếp tàn tăng bạn khá đài. Hai bà kê tùm lọp dư. Nẹ nợ tại ai đây bởi đáu này nọp bàn. Tại có công này dưới tên mù mà ấy.
mình sơ bàn bì dào tì. Trời chăm thà, à vầy vầy mình chê tệ bán tạm chất rồi hồ tì. Nẹ trời tệ riêng xâm rộp khá luôn tạm rương. Nẹ mình ách bọc khom rương, ôi sớp tạm nẹ rồi hốt bàn lại. Cấm nành. Nẹ khlác mình mên trâm tay cầm nành trọp tì. Cầm nành tiền chùm nè. Cầm nành tiền mục mốt. Cầm nành tiền rụp xâm bát. Cầm nành sọc. Cầm nành cụp. Mình nụ cầm nành chứa ơn. Chú chất chân này anh kì. Khư anh kì là ô ấy mình tách mình bàn tì. Tăng rộp chùm nội sao kì. Để dì chạy chốt ý ôi. Mình tốt bằng áp. Rư bìl khlác. Rồi hốt đào thân nặng bằng cách bằng khôi kê tiết của miền. Cầm nánh nâng trở nén. Chỉ mê rốt bằng phái sẽ cả đây sóc nông chặt nè. Hỡi của chỉ mê rốt nó mọi chút nếp phóng đài. Mình nụ cầm nánh trở nén. Mình sơ ban sóc tê. Rồi vốn tài sẽ đài khai ọt. Hãy mình sẽ miền kì rộp ăn tì. Rì ai nẹ chú chật chân này anh kì vĩnh. Chả ơn tài kì sọp. Riêng lẹ khá tư. Cùng áo bà sau bì ấy. Sẽ lập tư dục ấy tư mình rùi tì. Hãy cùng chân này anh kì ấy. Kì miền bốn. Kì prăng, tướp kì bàn. Trị ô nâng bôn kì tư. Nẹ bàn tàng bôn. Bán tàng mật tập hiệp. Hai bà nì dì bì phò càm vĩnh. Cầm nánh nôm ôi cổ trộp xâm bát. Rì ai trở nái nôm ôi ám dùa. Chết à nà thà. Chết đại kết bì rương kê chả ơn bếch. Bì rương khẳng krai chả ơn bếch. Miên này thà chết nẹ. Đào từ nợ bà tiạc kê. Rùa nợ khăn ông chì vật kê. Khoal khoai tại bì rương kê. Rồi hốt bê khlác. Thu ở khuôn ai smọc smáy. Rột sọc mình sớ khởi lại. Mình mến mình ao kết rương kê tê. Tại cua tê kết bì sọc của phía phái chất luôn ai anh phong. Nẹ khlác kết cu bì kê bê. Rồi hốt khlai tê chi chùm ngư đê mình lúa bọ mình là hai. Vùl vùl khoal khoai smọc smai rồi hốt. Mình mến trăm tê kết ách bì dào tê. Thảm tiền nuộm ôi ông bồn túc đào kỳ từ vinh. Bởi hai chị đào bê đề nẹ trời riêng cắt khá. Riêng bồ côl chì vượt kế. Ôi kế chì nẹ cụp cồn. Riêng cắt bần thôi xâm biệt. Riêng miền bà nhá. Dù thả bần núp bần nẹ. Đá tam cồn lôn cam riêng riêng khuôn. Kì sang cầm ná. Kì trời tự tui phó này cầm nụ huynh. Nẹ mình ách tự tui chùm nụ bàn tì. Tại nẹ ách chui này nóm. Rưu ốp thóm ở ốc bì lạc tự phía bật bọt nẹ tư. Hai bà chui bàn bật ná. Có trời tự chạy bồn bật năng. Sốm công bệnh đói ôi rương ra rồi bỏ nẹ nợ tí. Một bồn phái sẽ cái đầy sốc nông chất nẹ cho ra anh bị.
chất miễn sẽ rầy phiếm rừng nà hù hải ao bị hù tự chọc cùng chôn chất rừng lực làng bình thừa ấy nóm tại cả đáy cả hai chất hai rừng nà mình toàn mật đỏ tế có công tình rùi bê cháy rùi bê tớ bàn trăm tại bậc cả rừng thèm răng phượt ngay đi ở ốc bị chặt bị làm rối đi sẽ bài chặt ngày sái tục ở cắm trên nẹt chặt chạy để cho bị giang tiết hôm sớm mình đói ở phía sầm đầy kế mơ cùng khai sẽ cái đấy sọc nong chặt rồi bằng nẹt yêu về cùng nhớ sẽ cái đấy sọc tiền sòng mà lừa nẹt đất đầy kế mình chạy tới thưa trời chặt nẹ ra hồ tê riêng đọc lên luôn nẹ bìa tay đặc cá riêng từ tù school cả bất hiền bởi cho mục chung phu hương ra tiếng lái vừa tầm nào từ mục đòi smart tay rừng bắn nẹ nâng bán thu sẽ phải bị tục không quá mình khán. Chất khăn chất sọc xô mọi chất khăn chất sọc rồi lụt bạch từ chùm nuốt một quỳnh nơi chất sở lãnh chất mê ta chất lo chất cả ra nà bầm non bạc nà ai sọc sát bàn cả đầy sọc miền cùng đúng miền trở nén miền nâng tìa miền tại chất rạch chẹ miền tại chất lo chỉ vật nẹ nâng bàn sóc đòi thố mê ta. Côm chạm ở quay quay mình tiên tuột thì ai trở phạm vào đầu bê na của bàn miền đã ná khuất bàn lời cu cùng thuê phá hát cùng chăm bê ní bê nụ lời cùng chăm đo chá bàn phư lọ miền mà nụ chá ra nát lập môn chá mộc đò toàn miền chỉ vượt nữ trời không sang lọ hời rằng thuê tiến không rẽ xa xấu chấm ra ơn mê ta đập thô đập á chấm ra ơn bảnh nhá còn bàn chết rốt chụp tạm khuôn tới chết khăn mục ổng chấm rương khẩu chất đai mình bàn ọp rùm lõ chú chất thì chạm rương khóc khóc rương mùa màu ai gà hai rương kia sẽ đầy mình tốt chìa đàm nực làng bề ná có nôm rương kia đai gà hai nó trở lọc màu quỳnh bề khắc rương nó cao rộp cho nằm màu hái của sang miền trở về riêng phía khách tư cũng sẽ nực về bê rương nà hù hái ao vì hù tư cho cùng rùm lực thư ấy rù rùm lực tư bán tại cái đai cửa hại ạch bây giờ vô bà đệ xa rấy tay anh ta mà luôn mình lái mà nụ ná để cho chất nực về trong chí vật này miền rương lõ có chả nạ đài rương bồn có sol cun mai cun ư cun bà rốt tà nạ trai cun kru ụp chia dìa cha ông
phư lo để khuôn thân lọp phư hơi. Sơn để khuôn thân lọp rẻ xa hơi. Dương trời phì yếm nực đo lòng phư lo nó rươi rươi. Ông phư lo nó nâng cát cao ơn châm ra ơn khăn ông chật dương. Chật dương nâng bán sọc sài chả ơn mình khán. Kế mình đồ dương. Mình nụ bàm bì cao nở lờ phàn đầy ní. Miền chất bàm bì cao đài. Kế miền rập biếp cực rập bọc kế. Dương miền rập biếp cực rập bọc dương. Mình nẹ miền châm này đắng. Miền ca dù khởi khóc khóc nìa. Nẹ mình ách bằng không kế. Ở kết đôi dưỡng bán cổ rụp rương bán tê. Tại nẹ ai nai nôm bình dù là hạt phò rụp bán nẹ. Ở kê bán đắng, ở áp bí xa mặt tập hiệp nẹ tư. Bà kê sẽ đáp bán, chia rương là ọ. Bà kê sẽ đáp mình bán tê. Có mình đăng tư thư mạch. Bà mua mạng tư. Bạn trăm tay cả tục luôn anh. Tại nẹ nơ tay ách bật đai này nóm. Hãy ốc bí xa mặt tập hiệp nẹ. Bạn này nóm hỡi. Khi mình sẽ đạp tế. Căm nẹ ná. Nẹ nâng tật tù tư. Cùng đòi xa tại rương kế. Nóm ở nẹ cả tục lời. Mà nụ mà nẹ, xôn xóm này say mốc xìm xìm khỉa. Kì mình đổi nẹ, nẹ có mình đổi kề đài. Riêng tự tù sủa cà bất, riêng bốm, riêng cùng chong khẳng bếch. Riêng ạ nè nhát ở kì khóc bì dướng. Nẹ nâng bán thu sra vì tục công quán mình khán. Cống bảo mạt. Chí vật dương mà nẹ, mình tiền tòa tề. Ai phá lạp đồ prai prùl bề ná có bàn. Nè ai chuộp cổ thân á, rư thật lẹ khuôn chứ, rư trơ bạch bọn chí vứt đòi hẹt nà muối có thả bàn. Nì dây ní, mình mên ai phầy tề. Tại trơ tại miền xmà rạc đấy, cũng thấy bệnh ra hai lời. Cũng kết thả nơi khám mến, rư chăm bề ní chăm bề nụ. Tựu thư bồn lời. Bởi giặt xa lạp tứ. Tiếng đã mình bàn thư bồn nổi xót. Toàn miền bếl. Trừ bận sang lỗ. Ở hai khăn ông thường ngày ni. Cùng chấm thường ngày xa ai. Bà miền bục mái. Trừ mư thai quật. Ở ốc bị chật bị thơm. Bà nơi có mến. Trời prang prang xoay rộp với chia đạc luôn. Bên miền sọc phiếp lõ. Trời sân xóm trọp phóng. Sân xóm bồn phóng. Chùm ra ơn bạch nhà phóng. Cùng plịch luôn. Cùng pra mát. Cụ thân á mơ mình khởi tề. Hơi chí vứt mình tiếng tuột lời. Môn nâng slap, giang hỏi ná, có bàn sân xóm bốn tục lạ đài. Cùng ai tờ vĩnh, tiếng đài tờ tê. Bê vừa lìa rồi bỏ nẹ nơi lưu phèn đầy ní. Mình sơ xâm bồ lời.
trời chỉ liệt thư lõ, sân xóm cổ xóa, sang bà nhá, tư bàn bà sao tiền bà chế bón, nâng à nạ cụt. Sẽ lập tứ dơ cổ vây tư mình bàn tì, trời bà răng vinh xâm phí bốn, ở bàn chả hơn chừng xâm phí bạp, tư chỉ vứt bàn bà sao cổ phụng phúc nông bế là nạ cụt. Kết khóc Pêl cừu thân nạ bạ đầy mà đóng ca tục mùi khai kì chụp sở lánh ca tục mùi tiền khai lên sân há ca tục mùi tiền mà kế ca tục mùi tiền sđai krau ca tục mùi tiền rương mình lõ cả láng tay mà đòn tì tay chật lùng muống mong cát con trai túc ở khuôn nẹ tràn đón thèm tiền bà rương ở cọ cả láng hái chật túc vì chỉ phò bạp thì cho nẹ ai điên sôi bị vỉa bàn tay cùng spi vỉa tạm khuôn dù bị ấy bỏ vì chào là tư riêng chồng chỉ vượt nẹ chỉ thật mày riêng bắt đầu sẽ kể đây sẵn khâm ở khuôn ánh riêng tự tu sổ là cả bất rùi bằng tỏ tầm ná tư mục tiền sói mà rợ đầy. Mùi thang ngày mình đang cất rừng ấy khá tê. Chênh bì rừng muối châu của rừng muối. Chênh bì nẹ nít châu nẹ nục. Chất đà rồ hốt miền tì xâm trọt trầm trờ. Dù dù tớ chất nẹ nâng rồ vơ rồ vế rợt sóc mình sớ khơi lại. Chất đầy chế tệ kết rương kê bế khái chi chất ả nà thà miền bà tè xâm bài cú ỏi ả nát kê rai bế cùng sớ bần đau ỏi chất nẹ kết rương kháng kê rai chá rào bế riêng tiền vía mộng nơi khôn nông bà tè cư rụp riêng cái nẹ vinh riêng miền xmà rợt đấy đăng luôn thà nẹ cầm bông thừa vầy cầm bông kịch vầy cầm bông này dê vầy ai mà đấy tạm đán sẽ cầm một hiệp nẹ chìa bởi chăm nẹ thừa vầy có miễn mà đấy đăng luôn thà nẹ cầm bông thừa cách ca nghiền nụ mà dàng tiết tùm lốp tạm đán chật nẹ vì kết ở rừng là ó, có đăng thao vì kết ở rừng là ó. Vì kết ở rừng mình là ó, có đăng thao vì kết ở rừng mình là ó. Hãy công bật tu xa rái cho mùi nâng vì ấy. Chỉ thò mà chết này chết, tại anh thì kết ở rừng là ó khá, mình là ó khá ý chẳng anh. Tại nẹ trớ tệ tạm đán mơ vì chìa bà chăm. Hãy phía giếm tiền vì ở đá có nông phá lợi trở vinh. Thưa giang nít, chất nẹ nâng nới chư mùi khuôn nẹ bàn tràn. Chất nẹ nâng rừng muốn, mình sẽ rửa vừa rửa về lời.
Công sân xong chất khăn. Công sân xong chất sọp. Riêng mơ mà nốt thế này khang là o. Công bánh mơ tù kê bê. Nẹ ná của miền cầm hò đài. Bà kê ở cọ ní. Có kê miền là o nốt khá đài. Công tư kê cho ràn bê. Cả tốt tại khuôn ai. Bà khá khóc. Chúi cài khá tư. Chúi đau chật mê ta. Bà kê thư tám. Chia rương là o. Bà kê mình thư tám tế. Chia cam rồi bỏ kê. À vậy để nẹ trời thư. Nẹ bàn thư ruột hời. Còn mua màu bê ấy. Mua màu tứ. Bị bá tới khuôn ai. Nhóm có chết khẳng đài, tại cái nhóm chạp bạch. Cái nhóm chết trở nên, tại cái nhóm chạp đồ chất. Chúng chong đi dây đàm kia đài, tại cái nhóm băng khọt mọt cái nhóm. Cái nhóm có chết lại, tại cái nhóm khai mình bán chụp chạy. Cái nhóm chết trở lành. Tại khi nhóm mình hụt hành khẳng tế. Khi nhóm ọc cầm lăng. Tại khi nhóm mình ọc sừng khâm tế. Khi nhóm chết khá đai. Tại khi nhóm nơi tế riêng. Khi nhóm lùm ba. Tại khi nhóm trời tế ọt thun. Khi nhóm chọn bàn lọ. Tại bờ miền rương mình lọ. Có khi nhóm trời tế hiện tế tù đai.